Bare lick inna yuh face. Dat. Oh, stinking gyal. Nobody nah trouble yuh so good, gyal. A yuh a trouble people. Yuh too nuff. Yuh too bloodclaat nuff. Stinking old gyal. Add di so good gyal over yah now. Tell di so good gyal fi come over yah now. Mi call, mi deal wid her. Tell di stinking old gyal fi come over yah. Old dirty germs. Eh? Let mi see if mi can find likkle stinking gyal. Yuh come over yah talk bout mi baby. Yuh can talk bout mi daughter. Mi daughter is a born bloodclaat American. Joe Biden bloodclaat granddaughter. Don't run no joke wid her. Yuh will stay which weh yuh deh and get couple licks inna yuh skin. Don't run no joke wid her. She feel like she Stinking gyal. Face can lick in. Hey, gyal, a one phone call. Dat mi a tell yuh. Nuh do dat, so good gyal. But yuh over deh a talk bout hungry belly baby a hungry. Mi daughter food stamp alone woulda pack a barrel come gi yuh. And gi yuh more than barrels, pon top a barrels. Pon top a bloodclaat barrels, Coco. Eh? Nasty gyal. Yuh come over yah a follow, follow mi. Mi trouble yuh? Mi trouble yuh, stinking Coco? Nasty gyal. Mi trouble yuh? Taboo refuse yuh, OnlyFans refuse yuh, Popcaan refuse yuh. And a TikTok yuh come pon wid yuh fallen angel self. She seh yuh jump border and live like sheep. Mi suppose to jump any border. Mister Biden open out him hand and seh, "Everybody come. Black, white, Japanese, Chinese, black American, black African, putu, patu, every bloodclaat body come. Dog, puss, cat and rat." How di boat nuh ketch yuh? How yuh nuh ketch di boat? How yuh nuh ketch di boat? Mi suppose to jump di border. And a jump mi jump di border, mi climb di fence. Mi suppose to reach over here. Yeah. Yuh deh wid di man, and di man lef yuh inna apartment right now, and yuh come pon di internet and be a pest to everybody, 'cause yuh want everybody pay yuh bloodclaat rent. Yuh want everybody fi pay yuh rent. Yuh come over yah, right? Fi everybody pay yuh rent. 'Cause yuh rent yuh come a look, yuh know, yuh want gifts, yuh know, pon top a gifts, yuh know, yuh rent nah pay. Go back to Andre Sutherland. Gwaan back a Saint Thomas and move yuh mascot bloodclaat. Go weh. Go over. Fuck fi nothing. Fuck fi nothing. 'Cause when yuh a fuck and a get back a some Popcaan, yuh hand dem lock tight so, and yuh nuh handicap. Move yuh mascot bloodclaat and go, nasty Coco. A over yah mi want unu tell her fi come. Add her. Tell her mi call her over yah. Mi a go gi her a time fi talk and mi talk after. Tell her come. Two a wi nah argue together. 'Cause it a go be confusion. Tell her come. Tell her mi seh call her over yah. Yeah. Mi cyaan look no hype offa yuh. Mi cyaan look no form a hype offa yuh. Because first thing, yuh zero. Yuh zero, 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 zero. So mi couldn't look no hype offa yuh. Mi look hype offa gyal weh go tek man and gain from outta man. A rob mi rob artist. Yeah, any artist mi deh wid, mi hand dem straight so. And all when mi come inna Tommy Lee music video, three a music video dem, mi still never post dem up, 'cause mi nuh frighten fi dat. Mi nuh frighten fi none a dat. Anytime him come a my yard, him haffi pay mi. Him seh mi love beg. That's why mi and him turn friend up to today day. Him seh mi love beg. Mi love beg. I love to beg. And any one a dem come a look mi, a pussy mi a sell dem inna dem time deh. Mi nuh run joke wid artist, nasty Coco. Mi nuh run joke wid artist. No time. Oh. Mi nuh run joke wid artist. Mi nuh run no form a, dem car cyaan frighten mi. Dem bike cyaan frighten mi. Dem apartment cyaan frighten mi. Weh dem a bring mi. The only thing my mind is, not even dat yuh nuh come out wid a distinction. A baby from the bloodclaat artist. Yuh shoulda mek the artist pregnant yuh. And yuh come out wid all a baby. Nicki Minaj just add mi. A just the truth. Yuh shoulda come out wid all a baby. Bad to bad, mi da seh, alright, then yuh get something, yuh a walk wid a Sutherland. But yuh Bare lick inna yuh face. Dat. Oh, stinking gyal. Nobody nah trouble yuh so good, gyal. A yuh a trouble people. Yuh too nuff. Yuh too bloodclaat nuff. Stinking old gyal. Add di so good gyal over yah now. Tell di so good gyal fi come over yah. Mama call, mama deal wid her. Tell di stinking old gyal fi come over yah. Old dirty germs. Eh? Let mi see if mi can find likkle stinking gyal. Yuh come over yah talk bout mi baby. Yuh can talk bout mi daughter. Mi daughter is a born bloodclaat American. Joe Biden bloodclaat granddaughter. Don't run no joke wid her. Yuh will stay weh yuh deh and get couple licks inna yuh skin. Don't run no joke wid her. She feel like she stinking gyal. Face can't lick it. Hey, gyal, a one phone call. Dat mi a tell yuh. Nuh do dat, so good gyal. But yuh over deh a talk bout hungry belly baby, a hungry. Mi daughter food stamp alone woulda pack a barrel come gi yuh. And gi yuh more than barrels, pon top a barrels. Pon top a bloodclaat barrels, Coco. Eh? Nasty gyal. Yuh come over yah a follow, follow mi. Mi trouble yuh? Mi trouble yuh, stinking Coco? Nasty gyal. Mi trouble yuh? Taboo refuse yuh, OnlyFans refuse yuh, Popcaan refuse yuh. And a TikTok yuh come pon wid yuh fallen angel self. She seh yuh jump border and live like sheep. Mi suppose to jump any border. Mister Biden open out him hand and seh, "Everybody come. Black, white, Japanese, Chinese, black American, black African, putu, patu, every bloodclaat body come. Dog, puss, cat and rat." How di boat nuh ketch yuh? How yuh nuh ketch di boat? How yuh nuh ketch di boat? Mi suppose to jump di border. And a jump, mi jump di border, mi climb di fence. Mi suppose to reach over here. Yeah. Yuh deh wid di man, and di man lef yuh inna apartment right now, and yuh come pon di internet and be a pest to everybody, 'cause yuh want everybody pay yuh bloodclaat rent. Yuh want everybody fi pay yuh rent. Yuh come over yah, right? Fi everybody pay yuh rent. 'Cause yuh rent yuh come a look, yuh know, yuh want gifts, yuh know, pon top a gifts, yuh know, yuh rent nah play. Go back to Andre Sutherland. Gwaan back a Saint Thomas and move yuh mascot bloodclaat. Go weh. Go over. Fuck fi nothing. Fuck fi nothing. 'Cause when yuh a fuck and a get backers and Popcaan, yuh hand dem lock tight so, and yuh nuh handicap. Move yuh mascot bloodclaat and go, nasty Coco. A over yah mi want unu tell her fi come. Add her. Tell her mi call her over yah. Mi a go gi her a time fi talk and mi talk after. Tell her come. Two a wi nah argue together. 'Cause it a go be confusion. Tell her come. Tell her mi seh call her over yah. Yeah. Mi cyaan look no hype offa yuh. Mi cyaan look no form a hype offa yuh. Because first thing, yuh zero. Yuh zero, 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 zero. So mi couldn't look no hype offa yuh. Mi look hype offa gyal weh go tek man and gain from outta man. A rob mi rob artist. Yeah, any artist mi deh wid, mi hand dem straight so. And all when mi come inna Tommy Lee music video, three a music video dem, mi still never post dem up, 'cause mi nuh frighten fi dat. Mi nuh frighten fi none a dat. Anytime him come a my yard, him haffi pay mi. Him seh mi love beg. That's why mi and him turn friend up to today day. Him seh mi love beg. Mi love beg. I love to beg. And any one a dem come a look mi, a pussy mi a sell dem inna dem time deh. Mi nuh run joke wid artist, nasty Coco. Mi nuh run joke wid artist. No time. Oh. Mi nuh run joke wid artist. Mi nuh run no form a, dem car cyaan frighten mi. Dem bike cyaan frighten mi. Dem apartment cyaan frighten mi. Weh dem a bring mi. Di only thing my mind is, not even dat yuh nuh come out wid a distinction. A baby from di bloodclaat artist. Yuh shoulda mek di artist pregnant yuh. And yuh come out wid all a baby. Nicki Minaj just add mi. A just di truth. Yuh shoulda come out wid all a baby. Bad to bad, mi da seh, alright, then yuh get something, yuh a walk wid a Sutherland. This and dat. And come over here, come beg mi friend. She get block pon di main page and get one next page and then come over here a try fi beg friend from mi. And then unu waan fi tell mi seh dis gyal a look done mi. Basically, unu seh di gyal a done mi. Yeah, because a so Jamaican people stay, they're always mi upon dis. Mi nuh fi tell dem seh when time dem a fuck round people, dem fi think bout dem pickney dem. Don't tell mi fi talk bout bredda, cause mi never trouble her. She go out her way because she nuh hot, yuh know. She and Shibana nah cuss again, yuh know, and she and di other people dem nah cuss again. So a mi she did waan fi use as stepping stone fi come hot up back pon di media, fi get people pon fi her side. Come suck unu, hey, come suck mi when time mi deh pon mi period. Hey, mi skin out mi butthole show unu pon dis, yuh know, don't fuck unu self wid mi, yuh know. Nuh fuck unu bloodclaat self wid mi. Nuh fuck di bloodclaat foreign a suffer like dog. And then waan fi come bloodclaat call, call up mi name and live pon mi and feed pon mi like a fucking parasite. Weh she a bring up Tony and Singh fah and a talk bout dis fah? Weh she a bring dat up fah? Dat have nothing fi do wid her. She fi talk bout seh mi never waan fi play no match wid her, cause she salt no bloodclaat woulda come over here come salt up di whole a mi bloodclaat TikTok. She fi talk bout dat. A dat she fi talk bout. Mi nuh waan nobody tek no set pon mi, bredda. Mi nah trouble none a dem. A dem always a go out a dem way fi come nuff up inna mi because dem waan likkle clout. Every one a dem, mi notice dem a do it. And a nobody fault why yuh haffi jump fence go America and yuh still deh deh a live like a fucking shit house. Weh unu a tek set pon mi fah, bredrin? Mi nuh care which one a unu waan side wid mi, no, mi nuh waan none a unu fi bloodclaat like mi. Cause unu feel like seh unu a do something good. Mi a dis, mi a dat. Mi a nuh nobody from long time, mi know. Mi a nuh no bloodclaat body. But none a unu bumboclaat. Mi tell unu one thing already, yuh know. Mi a my own a enemy, yuh know, bredrin. Nobody cyaan bring mi down inna life, yuh know. Unu cyaan try because a mi unu waan fi come use. And when time unu cyaan bloodclaat use mi, nuh come wid all sort a excuse. Mi a my own a bloodclaat enemy, and none a unu cyaan do mi nothing at all. Mi a my own a enemy. Nuh waan fi come cow down people, nuh waan people fi talk. A waan people fi deh pon di internet and soft, waan fi get hype off a people. Any bloodclaat gyal a try get hype off a mi, mi a try get hype off her bloodclaat back. Tell her fi go comb her bloodclaat hair. She didn't even have a fucking business. Weh she do? Weh she good fah? All she good fah is fi just come online and inna bag a bag. Nothing else she is known for. Yuh a sell pussy, pussy nah sell. From yuh a sell pussy, yuh pussy nah sell. Yuh is a salt bumboclaat gyal, cause di easiest thing fi sell inna life is pussy. So if yuh a sell pussy and yuh a suffer same way, yuh can know seh yuh bloodclaat must something wrong wid yuh. Something is wrong with you. Something is wrong with you. Something wrong with you. When time she over deh a bring mi down, mi nuh see nobody inna di comment section a tell her fi stop, yuh know. A bare people mi see a seh, a seh how seh, yeah man, a true man bring down di gyal, mi nuh like her fi true. Yes, so when time mi talk, bredda, because mi never trouble di girl and everybody did deh here di night when time she come pon di live. And mi ask her why she a speak so bout mi, because mi nuh know her. And she been a come pon mi live and all a tip mi and dem something deh. So why yuh a nuff up inna somebody weh yuh don't like? She a try fi come use mi fi come get some hype off a mi, bredrin. One way or di other, shoulda go out her way fi mi and her mouth meet so dat she can get likkle publicity and likkle social media fame or whatever it is. Because she and people, she nuh have no other way fi get it. She is stuck with how much him pickney, how much pickney she have. How she a go get it? How she a go get it? Use Coco as everybody always do. Let's use Coco. Yes, Coco, Coco. Yeah, man. Let's use Coco. Yeah, Coco. Let's use Coco. Yes, let's use Coco. Yeah. That is the trick that they always do. Yeah, let's use Coco. Mi a use back unu bloodclaat. Nuh tell mi seh fi turn a bigger person. Unu nuh tell mi weh fi cuss and seh, nuh tell mi weh fi seh. Mi free fi seh anything weh mi waan fi seh. And nuh tell mi seh nuh fi talk bout har children dem. She and har children dem can come suck out mi big batty hole bumboclaat. Dat mi seh. Unu Jamaican people nah no heart, bredrin, fi come tell mi bout pickney is off limit. When time unu a go over mi bloodclaat business page go tear mi down, unu nah know seh unu a box food outta mi sick grandfather bloodclaat mouth. Go suck unu mother and move from yah so. Mi have no heart fi unu. Mi nuh have no heart fi nobody weh nuh have no heart fi mi, bredda. A box unu a box food outta mi family dem mouth di same way too. Di gyal too bloodclaat nuff, bredrin. She never know seh she did a bumboclaat pickney, bredda. Mi grandfather sick and mi haffi tek care a him. Unu nah think bout dat. Eh? Mi did trouble har? Mi did trouble har? Did I trouble her? Did I trouble her? Unu come and tell mi seh mi mad, mi dis, mi dat. How a bitch weh nuh involve wid a man tek it up pon har head fi come and talk bout a next gyal and di man? Yuh nuh see seh di gyal a look hype? Yuh nuh see dat? Unu gwaan, mi nuh waan none a unu bloodclaat support mi, unu a hypocrite.